Ia namgipa somoina Isolko mitela aro nisoenggipa sakantikoba rimchaksotaia aro mitela. Simrang 324 channel-ko na·simang niangenga. Uni gimin ia somoini bakoba an·ching dikdiksa somoiko ra·enba namgipa somoio, namgipa salo Isolni kattarangko dikdiksa aganpana gita aro share ka·pana gita sikenga. Anga batanggiminsa somoirango dingtang dingtang topic-rangko, je topic-rangni gimin niam gitaloniko aganengachim, indiba angni aganani angni miksonganira a·bachengaoni anga ra·na gita chanchie dongengachim. Uni gimin ia somoini bakode a·bachengaona re·bataina, uni gimin hai niatna. Da·alo A·bachenga odhaiko 8, pod 4-ko anga poraiatna gita sikenga. Hai poraiatna. Aro Isolni Abrahamna on·aniko chong·motan nang·ni dongpaani a·ani nokgipa ong·china ine Abrahamna patianiko nang·na aro nang·ni botrinaba on·china. Ia Isolni nambegipa katta an·ching iano niatgenchim ong·ode Niam Gitcham A·bachenga odhaiko 8-ni, oko 8 pod 4-niko janapaniko niatgenchim ong·genchim ong·ode an·ching iano Isakni agangipa kattarang ong·a ine an·ching uina gita man·a. Iano je Isakara aganengachim, an·tangni depante Jakobna agananiko nikna gita man·a. Iano depantegipa Jakobko Isakara aganengachim. O Jakob ine okamenba, na·a Kanan me·chikrangko jikrimnabe, Kanan me·chikrangko jikrimnabe. Uni gimin ia Padan Aramchi re·ange nang atchutang Betuel donga, uchi na·a re·angbo inenba agananiko nikna gita man·engachim. Betuel, nang atchutang Betuelni nokona re·angbo ia Padan a·songchi, inen Padan Aram a·songchi, inenba agananiko nikna gita man·a. Aro chong·motan uano mamatang Laban dongengachim. Mamani nokona, Labanni nokona re·angenba an·tangna jik saksa siksik kimbo inenba Isakara an·tang depante Jakobko uiatengachim ba ge·etengachim. Iano nike an·ching nikna gita man·a. Bilaksranggipa Isol Jihova nang·na patichina, Isakara Jakobna aganengachim. Jakob an·tangni depantena, na·a Kanan me·chikrangko ra·nabe, indiba na·a nang·ni atchutang ba atchutangni songchi Aram a·songchi re·angbo, re·angenba Padan Aramchi re·angenba na·a uano nang mama Labanni nokoniko an·tangna jikgipa saksa siksik rimbo inenba agananiko nikna gita man·a. Unon Abrahamni Isol aro Isakni Isol. Abrahamna je dake patia, uan dake nang·naba patigen inenba an·ching nikna gita man·a. An·ching iano niatgenchimode, an·chingni poraigiminiko niatgenchimode. Aro Isolni Abraham iano an·ching nikna gita man·a. Isolni Abraham on·aniko chong·motan nang·ni dongpaani a·ani nokgipa ong·china ine Abrahamna patianiko nang·na aro nang·ni botrirangna on·china inenba. Jekon Abrahamni janggi tangmiting somoio Abrahamni chasongo Abrahamna je dake Isolara patia aro je dake Isolara botrirangna on·a inenba nang·naba je dakode on·gen ba patigen inenba Isakara Jakobna aganengachim. Maina nang·ni dongpaani gita, nang·ni dongpaani a·ani kosako nokgipa inenba nokgipa ong·china gita aro na·a ia a·gisako dongengon nang Abrahamna Isolni patia gita na·aba patia man·china. Nang·ni bilsirangko, nang·ni botrirangko dal·achina, nang·ni botrirangko jelatchina inenba iano agananiko nikna gita man·a. Na·a re·ange Padan Aramchi na·a re·ange jikrimbo inenba an·ching agananiko nikna gita man·a. Iano an·ching niatgenchimode watataha, Isakara an·tangni depante Jakobko Padan Aramchina watataha ine nikna gita man·gen. Unon Jakobara, Jakob Padan a·songchi re·angaha ine an·ching nikna gita man·gen. Padan Aram jatchi, jatchina agana a·songni jatchigipa, haida Labanara a·songni jatchigipa biapo donga ine an·ching nikna gita man·gen. Unona re·angenba ua an·tangna jik rimna gita ba jik kimna gita, jik rimna gita ua re·angaha ine nikna gita man·gen. An·ching iano niatgenchim ong·ode, uni depantengtangna jik rimchina gita ua je an·tangni rimaoniko, an·tangni bakrangoniko watataha, Labanni nokona ua re·angaha ine nikna gita man·gen. Maina pagipa Isakan Jakobkora an·tangni ba·rimaoniko nang·ni atchutang Betuel donga, Betuelni nokona re·angbo inenba watataniko nikna gita man·a. Aro nang· mamatang Labanni nokoniko saksa siksik den·a an·tangna jikgipa rimbo ine ia Isakni an·tang depante Jakobna agananiko an·ching nikna gita man·a. Unon nang·na pattigen aro nang·na pakwatgen pilakkon inenba ia Isakara aganengachim. Isol bilaksranggipa nang·na pattigen aro nang·ni bitrina aro nang·na dal·gipa jat ba Abrahamna jedake Isol pattia uandake nang·na pattichina ine Isakara aganengachim. Maina Abraham, Isak aro Jakob uamangara apsan noktangni, apsan jatsan ong·a ine an·ching nikatna gita man·a. Isak an·tangni depante Jakobko an·tangni ma·drangonikosa, an·tangni ma·drangonikosa jik rimna gita wataha inenba an·ching nikna gita man·a. Kanan me·chikrangko jik rimnabe inenba iano agananiko nikna gita man·a. Beben watataha aro Isak watataha depantetang Jakobko, Jakobara re·angaha ine nikna gita man·gen. Padan Aram jatchi ba a·song jatchio ia Labanni nok dongenggipa ba dongenggipa biap ine nikna gita man·gen. Uanona re·angaha an·tangna jik am·na gita ba jik rimna gita ine an·ching nikna gita man·a. Unigimin ia somoini bakoba sakantina patiani dakchakani ong·china. Mitela.